cóhid. Endilla zin hádsa asé. Rohingya kemor mazé Rohingya ókkolore héçe ar kem inca asé de asé acá diyé de ki eçe ar tuáñrare giyai no zalaibo hone uite, furan dahait. Ó furan dahait hoilé sini faror, noya dahait uiththé de kintu de noya dahaitor gong song ziba asé ibare de dóri felaiyé, ibar lama tuore dhake bazare zedún asé beggún dóri felaiyé. Toi ibar kissú aijjó ledar fedar kissú dai tai ere kissú manúic tai giyói, hín an kori betala ói zaibói goi halot mozin. Zibattu sokolot udda zodi de asé ki nam hoó, hoilé de tui de ódde niki nuren hobo. Ekkán buzurgo ókkolore maincé buzurgo hoi mane ki to yián zano né? Yiánor hotá óilde ki buzurgo hoiyore manonor motolob óiye de, híbar sokole, surote, híbar hoore, híbar gaye, híbar solafiraye, híba izzotor laikka ói zar goi de, híbare anna sumara izzot gora foredde. Hétolla híba buzurgo buli hoi maincé izzot goredde. Mane, yá zodi hodún dhahaitore zodi amir banai muúnti dedde, hoddé óile hodún dhahait. Sokolor mazé Banglar fas dikká no hondilla beha sura. Sokol zodi héndilla óide óile, eçe zodi arekká beha no ódde óile, Bangladecor nokcá bogar théngor dóil bóle. Kiyá Poccím Bongol hoó de yián India loi félaiye hísafe. Toi eçe Banglar fas ziba asé, ibá kiyá beha mikká de, eçe aró tiring gori dariye raikké, híinor zoriya aró beha ói giyé sokol. Híinore amir en hoór maincé to añárattú fúna forer, fúni zargói, bas, hoói farir né uldha, no hoóitto. To kissú endilla maincé ziín niki kemor mazé dhahaiti wagaira gorér, nuksan gorér de dhahait gorér, ze zendilla fare héndilla luter, iínore kem incace hoódde, eçe fóti fulic óibi aiyé. Kiyá fulic hoóde, e decót, o decót, e decót, e decót, hono decót bad nái. Fulic mani, ite faile, ite zodi fare, ze hono decót fulic mani, itattú beçi, fuain, ma, boin, zi, egana, guccí, hono foriso nai itattú. Ite bekkún misi felaibo, bana thiañlla buli ore. Ite bekkún misi felaibo, thiañlla buli ore bana. Iman só, foila cúrut besibo de yián iman. Yar bade asé de ma, boin bekkún misi felaibo. Te eçe ítarar muúntu nosib kóraf ói giyói, ítarattú talibat fori giyói ítara yó. Toh kem in-charge hoó de be, tuáñra zogói, tuáñra eçe de asé ar APBN fulic no aibó, ar de asé tuáñra furan dhahaitó no aibó. Toi endilla kissú de asé acá borsa diye en hoóra. Yar bade zaiyóre hoó de Min Aung Hlaing sorkar 2025 khu nai November mazé ရွေးကောက်ပွဲ goríbo hoó de ziba niki ice bút goríbo en hoór, íbar mazé de asé UN or mazé uggúa handa, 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 handa misá hotá hoitó de, Pazatu UN or U Kyaw Moe Tun hoó de híba, íte de asé, hoó de, uite zottór mazé ရွေးကောက်ပွဲ goríbo buli hoiyé, mani, bút goríbo buli hoiyé, U Kyaw Moe Tun hoó de, te, hoó de, bút goríle, ítattú hoó de insáf nai, manúic hoó de zar zar elaka loi tete, céng ókkole céng dóri félai, Rakkaine Rakkain dóri félai, giya dóri félai, zar zar elaka tete dóri félai, íte hoó de tirani zagar mazé bút gorí óre hoó de raza kólai félai no faribó hoó de, ba, ín hoó de bút sóiyi no óibo, bút no óibo, hoó de yián, añára international community re zanair en hoór. Íte misá hotá hoil de Rohingya, Rohingya decót nai buli hoiyóre Arkanor mazé Rohingya no accíl en hoiyóre, íte hoil de misá hotá, aijja íte wang hoór. Mane, yián. Toi, ítattú hoó de tará beta nai, ítattú insáf nai, íte giya de asé bút gorí no faribó, bút goríyore íte de asé sóiyi bút goríyore decót raza boni no faribó, yián de asé te hoói dera. Toi íte de asé Min Aung Hlaing e, te gong serang kok gorer, ar me serang kok gorer. Mani ki íte búror lai giya gorer, búror gona goner, ar gór goner, 10 bosór ebbar gone de, illa gór goner, bút goner, hoçé hodún bút asé, ín. Toi UN or, UNDP, UNSP ne ki uggúa asé de, hínor mazé hoiyé de, U Kyaw Moe Tun hoó de íte, hoó de, 49 part halloi mille de, Min Aung Hlaing loi re. 49 part mille en hoór. Toi 49 part e bút goríbo de. Lekin part 110 ne 19 accíl, hín bekkún daiyore zaite zaite, Min Aung Hlaing or boitta ziín asé hín eriya. 49 part, ítara bút gorer, en hoór, hoó de ín sóiyi bút no óibo, en hoór. Lekin Cinaye hoó de, beci zuit óibo, tui búting gossá na. Sinaiye hoódde zaiyóre górot zai.